Omo Kajol no hinwi wak rimani. Chwla rok bo masa ban phaiya, bini rok kwrwi mo. Wak khai ton toro, ton toro. Tesa khai bura singwi. Haino kwlai thwiyan. Masa ban phaiya bo kwrwi. Wak khai. Tosuka. Mo takle boda ma kaje nga sido. Wak pusima pusima gunda paisuka, gunda bo kulok maliya. Ade hinwi chwla rok naima bo chwla rok bo masa ban bini bo kwrwi gunda paisuka. Gunda bo kulok maliya. Chwla rok bo chini mwnaima ruktharo. Bono khai busu bo rukhthalai abo. Ang bo aswk bwrwi chwng ya khubulai, sikla no khubulai ang bo. Ano khe tamo masa pha rukhthanai bo kwrwi. Tei bono mang, bono mang rukhtharlaio. Ni, tai tongni, sadin bago wak rimani. Lama o ongkhor nangkhe na chwla masa suda malaino. Thangna ko ang. Yar. Oh, no para me simi ang bere phaimani. Tabo masa phano bwrwi kaham no ya. Yar, ang bo kaijana muchung kha bwle. Boyos bani thang tongo yar. Are, o ya, nwng ta wana de, tamo aswk kaijana doi tongo hino. Ani boyos no, ani boyos no ka ang narwk da mano bo ya. Oh, yar, abo ta twi no. Bwrwi, bwrwi bo masa pha. No, no ya kota bo ya. Ta sini no, chwla masa phaikele, hamra sa kamu. Yar, bwrwi maya ya so para phaiya. Tamo no kobor re phaima ba. Duk, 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 duk. Oya. Tamo, tamo. Oh, kuni ya. Oh, dara bo, oi, lama hamya him tani usta khojak hin sata. Abo kuni ya, kuni ya, kuni dukhu ma khai ya, bwsang ro. Dukhu maya dara, tala kosom pa na tala le hamo. Dara le upara ni ya na na. Ehe, ang ya ni logi si yo. Ni para kha oro de. Ni an para oro no. Oh, iya ni logi phaima ba. Tamo na nukha so boro thana phaisa mona. Ang ba te tam bra sikli jora ba saichung haino guru tokota. Oh, monai. Te no sa sa so ya so no tong hin to. Malai da mano monai. Malai mano, dara tang malai me to ni. No samaya tong ba dara. Oh, monai no sa ta ba. Ang sa le jora rima male monai. Oya, oh, ba, tamo abo, tamo le tongkho. Maya khusu kable phungni maisa jak ye. Oh, dara ni ya da. Ah, muna ya no. Ni ya ba malai belai. Takha. Thaka do. Dakhina ga de. Ta phano malai di do. Tabule yar ses wngkha, ang bujikha. Thaka, yar tabule thaka, ang bujibaikha. Tabule ses wngkha. Khom khom no, usem khai. Hello, nwng boro sa? Oh, tam khai tongla? Ao, abo sai lab kwrwi tam sanani hino. Abo to kha tango, ati phano ang tini malai phai maya nwng bai. Akon, nwng le kaijakna kaijakna hin sao. Nwng kaijakna hima bai kaijak maya bwle. Bai si tongkho, bai no kaijak, kai bahai khe kaijakna hino. Tei kisa naising di ta, bai no kaisigana ta. Nogo bo bai no kaiya bo ano kai tongna ba. Nwng kaijakna hima bai simi ya bwle. Nwng kaijak maya bwle. Phano ma naisingnai tei kisa bai no kaiya bahai kai mano. Phone bai ma, phone bai ma. Asi tabuk bono phone bai tongya khule. Tosi phone bai, phone bai, wak bo mai rina sugya. Wak mai kisa didi hinkai. Akon tak toni kha do ulo kok sawano. Ta, ta mang wak mai ri tongna la ba ni wak da ba ni wak sibla nung ridi ta. Ang wak bai nung ri mai de ba. Lalo ba si pili pili kok sanani. Ang ri maya. Ang kaji da nung kaji mane. Nung kaji si mai ri ta ni dra te ang kaji mai tongo. Tamo kok sa bai nini abo, nini abo lai kha ta. Nwng se bosa phai khe no wak riwo, wak riwo. O bosa ro ba kaijak ya, o khali, tei khali. Daily no ati khe mang naising tongo. Nono khe tei busuk naising sina hino. Chwla rok ba khe kok sai maya da ba. Kok sakai da wng ko ang kaijak da thangka ba. Nono naising tong ble. Nini da tei kaijak maya wng tongo. Nini da tei se ang kaijak maya wng tong ble. O khali kaijak nani, ten khali kaijak nani, wak rimang rimang koita se wak phalka. Tamo kaijak maya, dakti kaijak sidi. Nwng kaijak khai chang ma kaijak nani. Nwng tongwi na mo hakhe ang wak bosa bosa ri ma tongo. Nwng kwrwi khe ang muti khe bosa bosa wak ma ma ri khamu ba. Nije kaijak maya le saimi, saya aro. Nwng kaijak maya wngwi na ang bo tabuk oro atok tongo ati khai. Nwng tongwi na ang bo mo hakhe ma tongo. Nwng kwrwi khe muti khe tongna nangla khamu. Bomang bomang chwla bai kok sao. Nwng saimi ya da. Bai bai hamjak di hima. Tamo kok bai nini abo, nini ba, nini mwkhango lachima rok kwrwi kha da. Chwla bai thik khai ridi, homok khai ridi. Nije ro maya le buino saya, aro buino buino thik khai ridi sai tongo. Ang si sai tongo lachima kwrwi da. Nwng khe khuk lachima gwnang. Nwng naisingna muchungya. Hai! O bai ba tam kha hino. Dime dime tei si kaijakna bagwi kobor charuk charuk chwla bo rom maya kota boya. Romwi bo thana khe thangya. Ma ano si ta khe dus pairo pairo. Mo ba kaijakna bagwi kobor chasuk kha ble. Pura belai tokha. No tam ta sobo lekha se do. No bui para o manja kono da phikung da chola sakuno kiu kiru do. Ta sobo lekha naisimo baluk suka. O phai dia ta bo. No kosom naisima baluk na na. Ah, naisima ta baluk kha. Hai phone ani mung lam tiya ta. Ani mung bo se tiyari se. Kai saimya ba. Jakin thakata. Ah, ani mung khe tamo sa. Ani mung se. Mung khe te. Mwnai rok khe te. Nung ano hamjago de phai na. Haino malaina phai mwnai rok khe te. Boro dara wngkha ang ba hamjagwi phai ta ang o dino nwng bai malaiwi horo mukti bo tharliya. Bwkha kosto wng tongkha. Uff. Mwnai rok khe te. Nwng bo ani khani kokno sao. Uff, ang bo, oh, hapung thumaliya. Nono mang nung tongo. Mokom nai bo, nono mang nung. Ang bwkha bwswk kosto wngkha nwng khe bo bujina ble. Koto diba dara. Uff. Hingke dara, nwng kaijakna bagwi ani nogo phaisina ba, ani khe wak rok bo ready tongo. Ho, to bahai. Wak rijak kotorma wngkha. Oh, oh, ni baba gosina bole. Baba no sawan ta. Baba bang sakang gosiwo. Boro wawo. O, nong param boro bo no haka ani phiko chola sungano. Phari chu, o malaya no phari. Oh, ai. Ei, dara bo. Phari, phari. Wah, nong mo tam tongmung la. Yang masa bo mobile bai busy, te masa bo yang aina bai busy. Kubui no nong mo tongmung no le ang pura naisingna sele suka. Tamo tong na baba. Nong mo tongmung rol kisa selai bai sidi. Naisingna sele kang bo. Ang kok kisa khana gar baba. Ano wak bo tokha, alo takla kain sidi. Lachi ang bai ma naila, nong buma khango lachi ma gori da. Buphano se takhe kaijaknai kok sachiwo. Norok o nok le pejaya rok nukya da. Nong abo toni gadi. Nok le penai se ang bebosta ma khaichiwano. Ma to si ma. Nong darai. Ma kuri ba ta baba no ma sana ja. Ebe nong darai nok huk bo poriskar gori kha. Nong abo toni gadi. Ang se o swkango hachugo thangoi. Gori masa saichung gairingo tongo. Huk khaiyoi. Kok ri phaijak. Ang swkang abo nahar phaigana kho. Norok khali bali phang kaijak laijak gadi. O kopal. Norok lachi langliya da hwno baba. Bai bo swkango kaijaknani, kaijaknani, kaijaknani. O mata khe nwng si kaijaknani. O mayo, nwng bagwi o para o mwkhang sokro bai suka norok nwng bagwi okhor maniya. Lachi ma sita. Bwsajwk no kaina jora se bupha si kaijakna pota khai. Ang khai tei bwswk tongnan sa. Ang no songnani, ang no chanani, ang no nok huk lebenani. Ang khe ba suka boyes wngkha ba. Baba no kha chunga chariya da toni ba. Song song chari ble, kicha micha no no kam ka khaikhe riya da. Nong no dagi khaibo norok uyang ya khe uyang phero. Ang khe tei busuk song sugwi chasinala. O mayo, nong sakang ang sima kholanga no nok ni. Mwkhang lachima sijang suka nong ni bagwi. Nong dang khona ne, ang sima kajiya. Ni kong suka. Ang khosi nai di, ang kajiya. Bibi si kajak maya, babu bupha kajak khai je bibi, bibi ni pore se ang kai. Pori khe, pori ju rasu khe tong nang khe. Kari kha, omole kok hingjak liya. Mole chaliya, baba bo mwchang liya, nung le boyoso. Hingke nokni lama nok je sapang lai tong de, ano ta sachi de. Abe sida bo lachima kwrwi kha, kota bo kwrwi kha. Ani ang swkang bebosta khai sigana kho. Kintu ang le mungsa bo homai ya taklai. Nung ba phone ba tesa kok sawi, tini malai di, khana malai di, soni malai di, hini phone bai kok sai tong ni do. Ang si ma kajiya kho. Norok kaijakna, kaijakna lachi langliya da hwno. Bwsajwk bo kaijaknani, bupha bo kaijaknani. Nwng bo ta sachi di. Nwng bo teisa ano sai nai phai di. Wak mai rina nangkha, hwnkhe teisa kutuk phai di. Daily no u taklai kaijaya, khali kaijaya. Daily no wak pusi pusi mai rinani. Nije rina nangkhai no ano kutuk phainani. Ang nini wak mai rimaya. Tiha tang tong di. Lachiya rok. Ma lachinai. Tam lachiya tongna la. Bupha se kaijakna hin tongo tabo. Phone bai kok sama kale lachiliya. Tam lachina tong, tam lachina. lachinane tabuk? Lachijak tonga. Tabuk jora si phone bai tamno lachinane? Bo khai lachinai pho. Daily no kaijaknani, kaijaknani hinwi somni no basai tongo. Abo se bo khai lachinai pho, buino khai lachiya hintere. Nwng le khub lachinai, phone bai kok sai sawi, abo khai le khub, abo khai lachiliya. Tam lachinane tabuk jora se phone. Nok bai kok sai lab kwrwi phone thangna ang. Berai tongma chao. Hai ri, iko nukha da, nukha da. Mo cherok biyango bo doga jotono wang wang khulogwi thambai sakha. Isi. Muti si to tei soi manla hinok. Mo tini khang bazar thangkha nakho. O hachukni borino tini tui phainani no phainani nugan no ta. Mo cherok ba tei sara. Mo sui tok habwi nok rok ek bainani pala sik lek. Masa phano bi kwrwi kha biyang bo thambai ta. Tini khe man ma tu ang bazar ni kiphil tui ya khai nogano.